Æfingar, þrjú þú eru jættilvið hérna í stóru skemmtilegu leik í Úlfarsardal. Hvernig líður? Mjög illa, mér finnst að dómarateymið hafi stolið þrem stigum eða tveim stigum á okkur með þessar ákvörðun. Ég 100% með hendina komin á boltan og sé manninn koma á fleygiferð og fórna hendin bara fyrir og ég heppinn að hann breyti ekki mér hendin aftur. Þetta sama hend og síðast, þannig að bara glórulegt að dómarinn hafi ekki séð þetta. Eins og segir, förum beint í stóra atriði. Þetta svona pirrandi að Helgi og aðstoðardómarinn hafi ekki séð þetta. Ja bara út í hött og fela sig bak við það er ómargir menn fyrir þúst þá þurfum við bara að fá var í deildinni ef þúst þetta getur verið risastórt í lokin þessi 3 stig og en auðvitað voru klaufar kannski við áttum að klára leikinn hjá mér þúst við spila fram í stórum köflum en þeir counteru okkur vel og gerðu vel í þeirra mörkum en við áttum að lengra með klára leik eins og segir yfirspilið framaranna fáu 2 mörk og gegn og leiksins en sýni frábæran karakter í seinna hálfleik og skori 3 á innan við 10 mínútum Já, mér finnst það. Við erum með frábært fótboltalið og auðvitað erum við í gríðarlegu leikjaprógrammi núna. Sástöruglega og þetta ákveðin kunst að peppa sig upp í leiki svona milli og sérstaklega stórleikur hundaginn en mjög ást menn bara gera það vel, byrjuðum leikina krafti og gerðum nóg til að fá 3 stigin en þetta bara mjög svekkjandi. Svekkjandi, sérstaklega í ljósi þess að Breiðablik tapaði stigum í Garðabænum í kvöld. Já, Arnar var náttúrulega að segja okkur á fundi í gær að Breiðablik mun tapa, hann náttúrulega er skyggn, held ég alveg örugglega sko, þannig að hann var búin að láta okkur vita því að þeir myndu tapa, þannig að notaði það sem motivation fyrir okkur að vinna hann leik. En með að lítur í ákveðupunktum það eru einu stigin erðið alltaf. Aðeins að þessu Evrópuverkefni á fimmtudaginn, þið eru náttúrulega í góðri stöðu, hvernig líst þér á þetta að úti í Póllandi? Bara mjög vel, þetta er svona leikvangur og leikur sem menn eftir að muna eftir að læfa að spila á, þannig að ég bara gríðarlega spenntur og hlakka ótrúlega til, þetta verður allt eins og leikurinn var heima. Þeir eru með frábært fótboltalið og eru mikil pressa þeim, þannig að við líðum smá sem við getum farið smá pressulausir inn í verkefni. Þannig að við höfum bara alltaf að vinna, við erum fulla trú á okkur, við erum bara að klára þetta. Takk og gangi vel.